Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú hotá loiyóre házir. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óilde 19 tarík, 7 mac, 2025. Tóile aziyar video gán ódode onora cúru óite akéri foijjonto saiba. Soónor baade onoráttu zodi hotá zodi sóiyi óiye fán lagile, fottí ek bái ende share gorí, bála de bura nisottú zanai diba. Aziya dui point loiyóre hotá hoiyum. Foila cúrur point óilde social mediat kessú golot solot abas der, inor sombonde. Zetará niki Arkanor mazé hók tuor, hók soór, tóile ítarallá bicí bák yián. Añára hók ki loiyóre tuaiyum de. Cúru óite ehón foijjonto ze báiyainde niki Arkanor zobinor fikír loiyóre male doulote aijjó foijjonto asó, aiyédde zindigit zetodin niki hók, añárar hók añára no fai, añárar freedom añáralla no, etodin foijjonto ze báiyaindún táibo sabet kodom ítarallá aziyar video. Eçé kessú báiyaindóttun, kessú báiyain asé de social mediar mazé WhatsApp sibi dóri ARSAr supporter kuala, Arkanor zobinor hók tuwaiya kuala. Hákikotor mazé mur goríyore, góliyore, buzíyore saiyí de, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commandership Háfez Ataullah sáb, zehón Bangladecór mazé ze honó dhoilla torika loiyóre gereftar óiye, yíanottú buzí faijjí de hodún manúic sam beraiyóre social mediar mazé bakka aijjíl, kuñrí kúraiye zendilla niki bakkare endilla gorí. Tóile kuñrí kúra zodi bak dile íba buraburir fátiyar mazé di féla foribó bóle. Yá añára Rohingya koum ziín niki endilla sam beraiyóre bakka aijjíl social mediat, íin kuñror fátiyat uddá no lage fán. Kuñror fátiyat uddá diya no foribó fán. Añárar Háfez Ataullah sáb zehón ziyólot asé, íba zetodin niki accíl, etodin bóle thiañ foicá dil, ar beggúne bóle dito. Yá hóde ar diya no foribó, honó kiyá duniyar kuna kunattú ziíne niki dila, íine honikiyé no diyó, ek thiañ uddá. Añí hotágan hoiyúm, zeíne niki maná gorór, tuáñrar fáça gale kuñrí kúra bakkaror, tuáñra ek thiañ Arkanor zobinolla honnór mazé diyó, no dode tolla tuáñrar galottú íin neillé de. Tóile yíanor mesal diyí. Uggúa maincé sikuwari gorér, códori gorér, códorir mazé aran gólai diyé, aran gólai diyé, ebbar gunári giyé bóli, thiañ boiçá tái giyé bóli, tóile thiañ íin, íin uddá tóu goiyán hoiyóre, ar códori nogoríbou. Ziíne, zibáye niki endilla gorí abas diyós, tor mesal endilla, thiañ uin miliyan miliyan thiañ, íin tóu goi, ar códori nogoijjúm. Añí bekuf gadáre hoiyúm, tui zodi diyós de zodi óile, zibonot hotá yían nohoití. Añára diyí de añáráttu sam zoler. Zetodin niki hók no fai, Arkanor azadi no fai, Arkanor mazé freedom no fai, añárar maa boinaindor nijjaton zulumor bodola zetodin loi no fari, etodin foijjonto añára diyat tákiyum. Zedún báiyainde ARSAr bajetor mazé ARSAr zorurot fura goijjó, iíne kiyamot foijjonto diyat tákiyum ar diyat tákiba. Kiyólla, añára códori ekkán goijjí de eçé, laf eddin óibo, ar eddin gunári óibo, ar eddin laf óibo, ar eddin gunári óibo. Añárattú hámaka códori yían loi honókkan Allar hókum óile unnoti ówa foribó. Yíaiyó endilla, ó báiyain saiyó, gollot maincór abas fúni dil hóraf goríba. Ar uggúa maincé endilla hoiyé de fúnilam, gada ókkol tuáñráre iín buzá foredde, fura duniyaire, fura duniyair kuna kuna ziín niki añára Rohingya koum asó, iínoré confuse ot félai diyé ótolla gada ókkolore gadar mesal di di buzá foredde. Arekkán hotá fúnilam, 2 lak thiañ diyé de dua, añárar Cék Burhán sábe thiañ no gosér. Ei gada bolod ókkol, hárami thiañ ARSAr bajetor mazé no gosé. Ítara zeén niki goni zana fán, hárami thiañ óile éçe no gosé, abar wafes de. Mane, tor hálali thiañ óile, 1 lak thiañ zodi gile mottor, ARSAr bajetor mazé thiañ íba goli giyói, íba hálal ói giyói. Íba ARSAr zorurot fura gorí fare. Cék Burhán sábe ehón fúañti fúañti buwais cúkuriya loiyóre foóñsai de. Endilla hoó házar diyí de, hoó házar añárar hañsé buwais asé de, iín gona uddá nái. Gona uddá nái. Eéngorí hoóidde, hoói fariyúm de tolla. Ar noóile social mediar mazé endilla fusá loi saiyó. Saudi Arobottú thiañ diyé de iín uddá añára Cék Burhán sábor átor mazé foóñsai de, fúañti fúañti cúkuriya loiyóre, dua goríyore, thiañ faiyé de yián aiccí. Tuáñrar thiañ kiyá no lor? Óito fare tuáñrar iín adom biyari thiañ, óito fare tuáñrar iín hárami thiañ, etolla no lode bodori. Óito fare tuáñra diyó buli hoiyóre iín gal baijjó de social mediat. Bañra thiañ uggúa, bañra thiañ uggúa dibálla uddúa tuáñrattú héçam nai de endilla gó. Hotá buzí faijjó né? Honódin endilla social media mazé gal mariyóre nizor izzot félai no diba. Acá gorí de yíanottú eddur buzí faijjó. Arekkán kúcir mesal, kúcir befar. Añárar Háfez Ataullah sáb Koksbazar kuthot ainníl 3 dinolla. Tóile yíantu ítarar fáisala hondilla no hondilla diyé, yían honikiyé honó no zaníye. Sóiyi gorí. Zeddúr zani eddúr social mediar maiddome ziyán zani, yían zani. Sóiyi hákiki hontará zanibó? Ziín ze murubbi ókkole éçe ham gorér, ze murubbi ókkole íin loiyóre duñrer, ítara zanibó de. Íin honikiyóre honó zana no forer. Tóile incállahu taala zaniyó hoddúr óiye no, no zaniyó de no, zaniyó Allaye zodi hókum óile, Allar hókum óile. Ehón añárar lidaroré, añárar Rohingya lidaroré ehón CID-r átor mazé diyé sirisá goríbolla. Íbattú gar tobiyot thík nai de tolla, íbare ehón sirisá goríbolla buli CID-r átot diyé de yíano dahá zar, hóbor ói kini gorí endilla lage. Tóile añára beggúne dua goríyum, añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah, Rohingya lidarolla. Allaye háyat táile maroiya nai. Iín honókiyé kessú gorí no faribó, Allar hókum ówa foribó. Tóile íbar kualor mazé zetodin niki duk ar de hoctho asé, etodin duk yían fai féla foribó, íbare dilore, íbar dilore duk di saádde, e Rohingya koumoré honó foórai zagói né. Edin duk di sai, baade yó zodi foórai zagói né honó, íbar diloré toulai saádde Allaye. Tóile eén gorí duk fadde dua. Hái Ruáingar uore zehón tái giyói, Allaye hámaka íbaré kamiyab goríbo de yían dahá giyé. Tóile añára Allar hañsé beci mozbutor sáte Allar hañsé dua goríyum. Thiañ foicá, don sompotti, siyasot, kessúye ham no dibo. Cesta gune bola dur. Tóile Allar húkum zetodin niki yéçiyar zaga inor Bangladecor bát zetodin rizukot asé, etodin foijjonto íbaré añára honó hálotor mazé kessú gorí no faijjum. Hotá buzí faijjó né? Ziín niki golot oboido manúic asé, ítara duk no fa. Ítararé Allaye suzuk de. Ítararé dóribo de, thaimor mazé eri no dibo. Tóile ziín niki bála manúic asé, bála manúic ínoré Allaye eén eén hoctho ókkol de, eén eén duk ókkol de, tará nizoré nize forai no fare goríyoré, eén gorí duk ókkol de. Tóile yíanolla bóli, Allaye yíanolla añárar Háfez Ataullah sáforé eén gorí duk de de yíano dahá zar. Tóile eén gorí duk di baade yó, e besarawar, e murubbiwar mukóttu dilottún Ruáingar nam no za, Arkanor zobinor nam no za, Arkan Rohingya Salvation Armyr íba logo íba forai no fele. Ar íbaye zeén gorí niki Arkanor mazé mozbut gorí eri aiccé, endilla gorí mozbut gorí fathi, sóinno ókkol, military ókkol salat de, Arkan Rohingya Salvation Armyr military ókkol eén gorí salat de, endilla duwá murubbiré, Ustaz Khaled sáb, añárar Cék Burhán sáb, ínoré enzam di di, tuáñra eto dhoilla de hotá hoór. Yíantu yar age age ki hoilá? Dec bidecóttu Ataullah Ruáinga no, Ataullah kene Arkanor no, Pakistanor. E tuáñra goru suda ókkolóre e yían diyé diya. Allaye hoódde no, ibáre ekkána goríyoré eén gorí duk di sai, Ruáinga koume yó zehón zetarálla jan mal foran údda diyóre Arkanor zobinot asé, mehénot gorér, ibáre ekkána goríyoré alok gorí hotodin sai. Eén hoiyóre ek lombor ma alok goijjé, Allaye e tuáñrar diloré ettiman dibolla. Tóile e tuáñrar diloré ettiman dibolla bóli arekkán ki goijjé Allaye? Ruáingar Arkanor zobinor mazé fonná fori, doóñr ói, e Arkanor mazé maye biyai, foidaci Arkani. Endilla duwá morotfua Ruáingar maye biyaiyé de, zal moris háiyore, danma moris háiyore. Mane, endilla Cék Burhán sáb, Ustaz Khaled sáb, ítararé di baade dó tuáñra ítarar uore kiyólla enzam dór? Ítara e Ruáinga no de né? E doiyosor fuain ókkol. E doiyos ókkol. Beçiaindor tháñ horot tole doiyos ókkol. Kene de tuáñrattún? Aijjó foijjonto ya ki, ya ki óiye de? Ya honnúa, ya haré diba de? E tuáñra uggúa endilla tonzim salai zane de, tonzim salai fare de. Tuáñrar dol, tuáñrar dol doiyos no. Endilla uggúa manúic uggúa social mediar mazé eéngori tuliyóre, tuliyóre foto, foto loiyóre, video loiyóre aiccó sai. Hone faribá de, añára sini. Añárattú hone kiyóre no laibo? Arkanor mazé age Allah, baade Rosul, ek lomboror mazé Háfez Ataullah sáb, dui lomboror mazé Moulana Mustak sáb, tin lomboror mazé Cék Burhán sáb, sair lomboror mazé Ustaz Khaled sáb. Ítara hoggúa manúic zodi Arkanor zobinor mazé raza, montiri, focacon ba militari, ítara zodi hoggúa manúic zodi táke, ítaralla ekzonolla 1000, 1000 zodi fouji ó, furai giyói kafi. Tuáñrar endilla doiyos ókkolor hotá loiyóre añára Ruáinga koume hók tuaidde inor dil honódin tuáñra bigiri no faribá. Tuáñra honó halotor mazé tuáñrar doiyos ókkolor hotá fúni añárar dil honódin bodoli no zaibói. Añárar diyan honódin lori no zaibói. Zendilla niki A to Z foijjonto abas accíl, endilla abas táibo. ze A to Z foijjonto zendilla niki ham accíl, jan mal diya, endilla kiyamot foijjonto táibo. Acá gorí tui buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla becá cúkuriya. Ar montú noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.